Segundu Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór dos Asuntus Sosiál no Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun, Mariano Assanami Sabino Lopes hateten, komunidade sira iha área rurais tenke asesu ba estrada, bee moos no eletrisidade. Segundu Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór dos Asuntus Sosiál, Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun, Mariano Assanami Sabino Lopes hato'o asuntu ne'e iha Palásiu Governu Dili, kinta-feira semana ne'e. Mariano dehan, sei hein prosesu kabu submarinu rua ne'ebé mai husi Austrália no Indonézia. Ita tenke deklara fila fali, afirma fila fali, katak ita hotu prontu hamriik para halo mudansa. Tanba kiak iha kraik, iha rurais. Tanba ne'e, etapa primeiru, maka rurais sira tenke asesu ba infraestrutura. Estrada, bee moos, eletrisidade, i se bele. Depois, ne'e, kabu submarinu rua ne'e, to'o be, husi Austrália mai, husi Indonézia mai, kuandu be telekomunikasaun la'o di'ak, ida seluk maka telekomunikasaun. Tanba ita tenke dijitaliza ona husi kraik mai. Ita bele hatene ohin iha saúde iha kraik oinsá, ekonomia iha kraik oinsá, saida mak la'o, saida mak la la'o, ita bele hatene tanba dijitalizasaun. Entaun, bainhira infraestrutura ne'e remata, ita tama kedan muda mentalidade. Muda mentalidade ne'e importante iha kada família, iha ema ida-ida, maibé iha mós ajente sira ne'ebé fó formasaun para ita tenke muda mentalidade. Tanba ne'e ita tenke tau joven transformadór i inovadór iha kraik. I mós para ita tenke husu para sarjana sira, sira ne'ebé ke S1, S2, fila ba imi-nia área. Para ita halo mudansa iha kraik. Ita sai asuwa'in luta iha kraik. Ida-ne'e maka Ministériu Koordenadór sei haree para atu oinsá mak la'o ba kraik. I Entretantu, ba dezenvolvimentu sira ne'ebé iha ona tenke útil, ekonomia tenke moris ona integradu, inklui indústria ki'ik sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.